Arweiniad cyflym y llyfrgell i mewn gofnodi i'ch cyfrif. Mewn gofnodi i'ch cyfrif. Bydd mewn gofnodi gatalog y llyfrgell yn eich helpu i reoli eich cyfrif. Bydd annoch angen rif eich cerdyn llyfrgell. Dyma'ch rif myfyriwr, ac mae i'w gael ar eich cerdyn adnabod. Bydd angen i chi ofyn i'r llyfrgellydd am eich rif PIN. Unwaith y byddwch chi wedi mewn gofnodi, gallwch weld oes gen eich lyfrau ar fenthyg, ac erbyn pryd mae angen ei dychwelyd. Gallwch adnewyddu'r llyfrau rydych wedi eu benthyg yma hefyd. Bydd y tab eitemau ar gadw yn dangos oes eitemau'n gael eu cadw i chi ac a ydynt ar gael. Mae'r tab dirwyon yn rhoi gwybod oes unrhyw ffioedd gweinyddol nad ydych wedi eu talu. Mae'r tab negeseuon yn gadael i chi anfon negeseuon i llyfrgell i awgrymu teitlau i'w harchebu neu welliannau i'r gwasanaeth. Pan ydych yn barod i chwilio am eitemau, cliciwch yn y blwch chwilio ac ychwanegu eich allweddeiriau. I weld rhagor o adnoddau'r llyfrgell ac i gael help, edrychwch ar y fideo Sut I ar sianel YouTube y llyfrgell. Edrychwch ar canllawiau astudio Moodle neu'r tudalennau astudio Google Site newydd. Anfonwch neges e-bost at dîm y llyfrgell yn libraryrose@glm.ac.uk neu neges Twitter yn @llandrillolib.